Mínimu tebes timoroan hola parte iha vida negósiu kompara ho estranjeiru, tanba Xina domina liu. Kestaun ne'e fó sai husi feto emprezariál Leonia Ximenes ba STL segunda ne'e iha Audian. Iha ne'e ne'e ba parte ami-nian, oinsá ita atu sadere ba iha ASEAN nian, ami kona-ba setór privadu nian, ami preparadu nafatin, ami tuir de'it ita-nia estadu maibé depende tanba ita-nia nasaun ida-ne'e, nasaun ida ne'ebé mak nasaun livre, i liuliu agora ne'e daudaun ita-nia ekonomia ne'ebé mak tun demais. Entaun husi ne'e ne'e ita atu sadere ba ASEAN, ita tenke ser hanoin didi'ak lai, ita bele kompete ho ema sira ne'ebé mak husi liur mai atu loke mós sira-nia kompañia iha ita-nia rai ka lae. Tanba oras ne'e daudaun ita mós hatene katak ita nu'udar timoroan, emprezáriu ne'ebé mak timoroan halo mínimu liu duké hanesan ema husi estranjeiru ne'ebé mak mai loke kompañia iha ne'e, liuliu agora domina ho Xina ne'ebé mak sira komesa domina ona ita-nia nasaun tanba merkadu livre, ita labele halo buat ida maibé depende de'it mós ba planu husi estadu nian, planu oinsá tanba ita-nia lei no ita-nia ema sempre troka hela de'it ne'e ami. Nia afirma liután katak governu fó espasu ba Xina mai loke kios tanba sira selu taxa ba estadu i dala ruma fó servisu ba timoroan sira, maibé husu atu labele fó espasu ba Xina hodi loke kios. Hanesan feto emprezáriu timoroan husu ba governu tenke kontrola iha baze tanba lei iha ona, maibé kontrolu husi governu ne'e mak sei menus. Madalena Horta, Jacinta Siqueira, STL News.